Хьажал, вайн Мартан тӀера Било-Хьаьжа лаца а лаьцна Ӏедало дӀавигна. И Било-Хьаьжа лаца деана Ӏедал а хилла. Хьо яккхий Мартан го баьккхина, совет Ӏедало яккхий тоьпаш а йиттийна, гӀовгӀанах тӀехула чу яккхий тоьпаш а етташ, и Било-Хьаьжа дӀавоьхуш. КӀирнах лаьттинехь, ца лаьттинехь, оццул го лаьттина, лаьттиний, Ахьмад? Вот, лаьттина. И Било-Хьаьжа тенга чу хьала а вигина, тенга чохь хилла хилла. Било-Хьаьжин ша бахьанехь Мартан го лаьтта я ца лаьтта хууш ца хилла. Наха дуьйцуш ца хилла цунна. Наха цунна и дуьйцуш ца хилла. И цунна ца хаьа иза. ХӀунда аьлча и дукха везарна цуьнан суьйлалла, цуьнгахь долуш долчу Ӏилман ду иза. Юха тӀаккха и муха хиънехь хиъна цунна. Хаа хиъна кхин шен Ӏен бакъо яц шариӀатехь. Ша Ӏийр вац, дукха сех тӀевига веза ша аьлла, меллаша хаза цӀа а веана. Мартан тӀе. Цхьа цӀа а веана, меллаша хаза шен кечам а, хаза шен ламаз а эцна. Тачанкий тӀе хилла и тӀевуьгуш. Меллаша хаза тӀевуьгуш хилла. Махахьара наха дукха бохуш хилла. И тӀевоьдуш, и тӀевоьду аьлла хаза а хезна, Дала декъала войла Къеда хьаькам. Било-Хьаьжа Мартан тӀе схьа а веана, хӀинца и Ӏедал тӀевогӀуш а валий хезча, велха а велхаш, велхар къурдаш а беш, хьаькам хиллера. Шен цӀера схьахьаьдда вогӀуш, цунна дуьхьал и вогӀу волчу новкъа. Хьан охьавоьду Било-Хьаьжий, лахара хьалавогӀу хьаький дуьхь-дуьхьал кхеттий. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. Било-Хьаьжа, ахь хӀун до аьллий? Дера, ша бахьанехь Мартанна ницкъ беш хилла. Дукха зударий, берий дегнаш дохийна, дукха нехан дегнаш дохийна. И Дела сан дог гуш хууш вара, шен ницкъ кхаьччехь, шена хиънехьара ша цхьана беран бӀаьргах я цхьана зудчун бӀаьргах хин тӀадам болуьйтур ма бацара. Цхьана хӀуманна вас хуьлуьйтур ма яцара, шен сайн дегӀ бахьанехь. Делан гӀуда чӀогӀа хьарчана шех, Делан къех ша чӀогӀа кхеравелла, ша тӀевоьдуш ву-кх. Ца вахча Ӏийр вац ша, элира Било-Хьаьжас. ТӀаккха хьаькас элира: «ХӀай Било-Хьаьжа, кхин болуш болу нах дуьнен чуьра лахбалар ягаръяла, цӀераш ягаръялар, иш лахъялар, ягаръеш йолу цӀераш лахъялар санна бен хӀума дацара, хьо санна волуш волу Ӏеламстаг дуьнен чуьра дӀавалар дуьне агӀо тӀебожар дара. Било-Хьаьжа, оцу тӀе хьоьга ма гӀо аьлла вогӀур-кх со», аьллера хьаькас. Мел чӀогӀа дош ду аша ладогӀийша, Дела реза хила. Мел чӀогӀа дош ду аша ойла йича. Хьаька, аьллера, вай, аьллера. Шен дог хууш гуш волчу Делах ша тоьшалла до хьуна, шен ницкъ кхаьччахьана, ша цхьана мозанна, цхьана зингатана сатам бийр ма бацара. ХӀинца оцу хьалха хьаьрчинчу къех ша валалур вац аьлла хета шен, царна тӀе ца ваха, ша Делах ваьхьар волуш вац, ша тӀевахар тесна ваьлла хьуна, Било-Хьаьжа тӀевахар.